Merhabalar. Bugün Hatay Antakya'da Aşiyan Kafe'de Haytalı dondurmanın Adana usulü bici bicinin nasıl yapıldığını Yusuf arkadaşımız bize anlatacak. Buyurun Yusuf arkadaşım. Öncelikle iyi günler diliyorum. Bu bizim Hatay'ımıza özgü haytalımız. Bunun yapılışını özel biz kendimiz üretiyoruz. Özel olan taze süt ve mısır nişastasından elde ediyoruz. Adana'dakinin tek farkı onlar buğday nişastası kullanıyor. Biz içeriğine mısır nişastası kullanıyoruz ve %100 doğal taze sütle yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gül suyumuz. İçerisinde gül yağı, gül suyu ve şeker bulunmaktadır. Şu an size bunun görsel olarak yapılışını anlatacağım. Nişastayı kesiyoruz şu anda. Bunları küp küp kesiyoruz. Yemesi daha kolay olsun diye. Eğer isterseniz algilanın farkı, eğer isterseniz böyle kesme dilim dondurma kullanabilirsiniz üzerine. İsterseniz de böyle algilanın kendi özel üretimi olan vanilya dondurmasını tercih edebilirsiniz. Öncelikle kesme dilim dondurmayla bir sunumumuzu yapalım. Eğer arzu ederseniz üzerine çilek ya da sevdiğiniz meyvelerden de servis ederek afiyetle yiyebilirsiniz. Ellerine sağlık. Biz Aşiyan'da algida dondurmasını tercih ediyoruz. Çok da memnunuz. Bu kesmeden olan sunumumuz. Bir de diğerini top olarak şeklinde büyük 5 litrelik dondurmadan denemenizi tavsiye ederim. Onun da hazırlanışını yapalım. Kendi üretimimiz olan taze sütle yapılan haytalımızı kesiyoruz. Böyle iki seçeneğimiz şekilde Aşiyan Kır Bahçesi'nde algida dondurma farkıyla hizmetinizdeyiz.